Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Туннэ иворъёсын сюжетамы. Сюресъёс лэсьтон, выль школа-садъёс ӝутон ужпумъёсты эскеризы Дэбес ёросын улӥсьёс Элькун тӧроен. Кыӵе гуртын вуоно аре выль огетъёс но сюресъёс лэсьтэмын луозы. Элькунысь каръёсын но ёросъёсын тазалыкез эскеронлы сӥзем форумъёс азьланьтӥсько. Со улсын эмчиос пӧртэм интыосы вуыло. Туннэ Глазовын сыӵе ужрад ортчиз. Шарканысь тылпу кысонъя частьын корка туй. Тылпуэн нюръяськисьёс асьсэ киын выльдӥзы ӝыны дауръем юртсэс. Элькун 2,5 миллион манет уксё висъяз. Сюресъёс лэсьтон, выль школа-садъёс но фермаос ӝутон ужпумъёсты эскеризы туннэ Дэбес ёросын улӥсьёс Элькун тӧроен. Кыӵе гуртын вуоно аре выль огетъёс но сюресъёс лэсьтэмын луозы, тодӥз Роман Вагинов. Котегурт ачиз пичи ке но, ас кужмынызы татысь гуртоос выль скал ферма ӝутӥзы. Ужъёс 15 миллион манет пала усизы, но со пӧлысь 10 миллионзэ Элькун берыктӥз. Гуртоос понна со туж бадӟым юрттэт. Егитъёс но мылокыдогес ужаны лыкто, шуэ валтӥсь зоотехник Екатерина Тимофеева. Таиз ферма выль но умойгес-а, капчигес-а луиз ужаны? Капчигес татын, югытгес но, чебергес но, этот, скалъёсмы но умойгес. Умойгес, да, скалъёслы но микроклимат умой луиз. Этот, полъёсмы мукет милям. Ну, ужаны мылкыдды вань-а? Вань. Кызьы уз лу. Зарплата тыро вовремя. Сюлмаськыто сюресъёс, иворто гуртын улӥсьёс Элькун тӧролы. Котегурт — Косолюк сюресэз туэ лэсьтӥзы ке, Котегурт — Бадзимошур сюрес озьы ик тупатытэк кылиз. Тулыс но сӥзьыл ёрос центре потыны уг ни луы, ӝожтӥсько тӧролы гуртоос. Тулыс курадӟонъёс вал со сюрес вылын, сюрес быриз, урод луиз, шуг-секыт вал йӧл поттыны но, адямиослы но сюрес ёросэ потыны. Ну, кык арня ӵоже где-то озьы луиз. Сюреслэн кузьдалаез укмыс иськем, сое лэсьтон понна кулэ луоз уно миллион манет. Та уж борды вуоно аре одно ик басьтӥськыны тыршом, ивортӥз Александр Соловьёв. Давайте принимать решение. Бадзимошур — Котегурт. О ней и речи не идёт. А, по этой дороге. Это жители вот просто попросили. Ну, с Виктором Павловичем мы уже разговаривали. Единственное, что я-то хотел, чтобы её включили по линии Министерства сельского хозяйства. Ну, коли она у нас на балансе, ну, вам какая разница? Да нам как ремонта хватит. За счёт бюджета Удмуртской Республики или за счёт Министерства сельского хозяйства? Забери, я там тебе подпишу его. Нош таиз гуртысь школа, со 57-тӥ арын ӝутэмын. Тулыс но сӥзьыл липет пыр зор ву пыӵа, толалтэ кезьыт, шуо татын ужасьёс. Уно аръёс ӵоже гуртоос школа-сад пуктыны куро, но ужпум интыысьтыз та дырозь ӧз вырӟы. Самой главной, сюресъёс, школа, колхоз медам быры. Школа-садэ ветлӥсьёс луозы-а? Луозы. Школа-садэ ветлӥсьёс луозы. Вань вайисьёсыз но, пинал вайисьёсыз. Али но вань пиналъёсмы. Хорошо, дорогие мои, ну давайте тогда так, всё-таки ещё раз говорю, планировать будем, будем стараться, чтобы уже на будущий год, по крайней мере, уже начать строить. Элькун тӧро та огетэн фельдшер пунктэз, озьы ик спортзалэз но сиён дасян ёзэтэз герӟаны чектӥз. Соку одӥг ыбемен кык лудкечез кутыны луоз. Удалтӥз ке, ужъёс вуоно арын кутскыса, выль ар азьын быдэстэмын луозы. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын 1-тӥ толшорозь кылем-мылемъёсты люканъя улосвыл операторез юнматозы. Вуоно арысен котькуд коркалэн кузёез соин огкыл тупатыны кулэ луоз. Удмуртия кылем-мылемъёсты люкан ласянь сизьым зонаослы люкемын. Котькудаз ик нимаз оператор луоз на. Со ас ёросаз чылкытлык понна кыл кутоз. Улос оператор кылдыса, тарифъёслэн быдӟалазы шуак будэтэмын уз луэ. Со сярысь вераз инкуазез утёнъя но инкуазь узырлыкъёсъя министр Александр Нестеров. Шаерамы арлы быдэ 800 сюрс тонна кылем-мылемъёс люкасько. Отысь бадӟым люкетэз чакламтэ интыосы куямын луэ. Сыӵе несанкционированной нимаськись свалкаос асьме улосын 500-лэсь трос. Соос котькуд гуртлэн пумаз интыяськемын. Соосты быдтон уж мынэ ини. 2019-тӥ арозь элькунын вить выль полигонъёс кылдытэмын луэ. Кулэ луозы. Туннэ сыӵе объектъёс лэсьтӥсько ини Ува но Камбарка ёросъёсын. Куинезлэн проектъёссы дась. Шаерамы кынмам висёнъёс кузяськыны кутскизы. Кылем арня ӵоже эмчиос доры 5800-лэсь уно адями вазиськылӥз. Валля арня сярысь со ог 30 процентлы тросгес. Пуэдэн черламъёс тужгес но трос пусъемын школаын дышетскисьёс пӧлын. Ӧнерчиос верамъя, пиналъёс пӧлын пуэдэн черлан учыръёс йыло сӥзьыллы быдэ, выль дышетскон ар кутскем бере. Туэ югдур мийым сярысь огсыргес возиське ке но, эмчиос сюлмаськемзэс верало. Мугорлэсь висёнъёслы пумитъяськон кужымзэ будэтонлы саклык висъяны куро. Вунотоно ӧвӧл вакцинация сярысь но. Туэ Удмуртиын 460 сюрс пала улосчиосмылы дунтэк прививка пуктыны чакламын. Ӧнерчиос верамъя, гриппен черлан учыръёс туннэ пусъемын ӧвӧл на. Элькунысь каръёсын но ёросъёсын ортчылӥсь тазалыкез эскеронлы сӥзем форумъёс улсын 6000-лэсь ятыр улосчиос эмчиос доры вазиськылӥзы. Куинетӥ арзэ ини элькун поликлиникаосысь ӧнерчиос шоркарлэсь кыдёкын улӥсьёс доры потало. Туннэ Глазовын 14-тӥез сыӵе ужрад ортчиз. Тазалыклы сӥзем ужрад Глазовысь лулчеберетъя «Россия» огъетын ортчиз. Калык ӵукна ик форум кутсконлэсь азьло вуыны кутскиз. Котькудӥз пӧртэм эмчи доры приёме сюрыны быгатӥз. Лекция кылскыны, давление измерить карыны, сэре, может, маке эшшо, маке анализ лэсьтозы. А анализъёс всё платный, а татын бесплатный. Вот, соин ик лыктӥ. Ми, собственно, калыкез адӟыны. Потому что бесплатно проверять каро, соин ик лыктӥ. А это сюлэмме проверять каро. Дунтэм, и врачъёс трос лыктэмын, Глазовысь но, Ижевскысь но. Котькуд вазиськисьлы сётӥське тазалыкез эскеронлы ужкагаз, отын пусйиське адямилэн вирзӥбетэз, ӝожтӥськонъёсыз. Эмчиосын сьӧразы ваем лаборатория луонлык сётэ кӧня ке минут ӵоже пӧртэм анализъёслы йылпумъянъёс лэсьтыны. Вирзэс басьтӥськом анализлы, сахар, холестерин, собере соос басьто, со анализэн мыно эмъясь доры. Форум улсын ик котькуд мылкыд карись тазалыклы сӥзем лекциосты кылзыны быгатэ. Кызьы вирзӥбетэз эсэпано, сюлэм висёнъёслэсь утиськоно. Мугорез кыдатон вылысь эктон-выронъёсты возьмато. Кизилиен зарядка. Таӵе спорт тэтчанъёс котькуд форумын радъяны тыршо. Но валтӥсез та ужрадын — каръёсын но гуртъёсын улӥсьёслы сюбег ӧръя ужась эмчиосын пумиськыны луонлыкъёс кылдытон. Активно проходят узких специалистов, которых нет в сельской местности, такие как детский хирург, невролог, травматолог и так далее. Проходят УЗИ обследования. Ну и та диагностическая техника, которая у нас присутствует, это флюорографы, маммографы, тоже очень активно востребована населением, особенно сельских районов. Куинь ар ӵоже 14 ёросъёсын но каръёсын эмфорум ортчиз ни, но таин тазалыкез эскеронлы сӥзем пумиськонъёс уз йылпумъяське. Элькун поликлиникаосысь эмчиос калык доры тулыс выльысен потаны кутскозы. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шарканысь пожарно-спасательной частьын корка туй. Тулпуын нюръяськисьёс асьсэ киын выльдӥзы ӝыны дауръем юртсэс. Элькун соослы 2,5 миллион манет пала уксё висъяз. Сыӵе частьёс шаерамы 11 ини, матысь аръёсы кылдозы эшшо куинез. Кыӵеесь соос, туала пожарно-спасательной частьёс, Светлана Добрякова вералоз. Шарканысь пожарно-спасательной часть выль сямен ужаны кутскиз. Ужан амалъёс ӧз воштӥське, воштӥськиз тылпу кысӥсьёслэн ужан мылкыдзы. Ар ӵоже вуж юртэз выльдӥзы-тупатъязы. Уж висказы тыршизы асьсэос тылпу кысӥсьёс. Татын табере шутэтскон, сиськон, мисьтӥськон интыоссы но вань. Шуо, каждый ужась адямилы условия создать карыны кулэ, собере солэсь можно требовать карыны. Озьы ик татын сыӵе ик требованиос пуктэмын табере, соослэн планказы бадӟым пуктэмын, и соос татын быгатозы уж висказы, пиналъёсты татын возьматъяны, школьникъёсты, детский садъёсты возьматъяны выль техникаез, выль амалъёсты. Тылпуэн нюръяськисьёс азе бадӟым ужпум пуктэмын алон ужъёсъя. Берло дыре кулэезъя уж но муниципал кылдытэтъёсын. Нимысьтыз программая интыосын профилактикая ужъёсты радъянлы субсидия висъяське. Озьы берло тямыс арез чаклано ке, пожаръёс ньыль поллы кулэсмизы. Нош марысь мар ке, Шаркан частьын горд атасэн нюръяськись куинь автомашиназы, таиз «Урал», туалаез. Мукетъёсыныз ЗИЛъёсын ӵошатоно ке, татчы ву кык поллы тросгес тэре. Горд татын тросгес луиз, чем вуж машинаосмы. Татын более современный, татын электроникаез вань. Татын проходимость бадӟымгес ини тоже ини. И кабинаез но тани шуггес, чем вуж машинаослэн. «Уралын» вань вӧсь луэм муртлы нырысетӥ юрттэт сётонъя арбериос. Берло дыре пожарнойёслэн ужан эгессы паськытаз, соос авариосы но потало, шудтэм учыр луэм интые ӵемысь котькинлэсь вазь вуо. Соин валче тылпу кысӥсьёс полициын ужасьёслэсь, эмчиослэсь ужзэс быдэстоно луо. МЧС-ын ӵош дышетскиськом учебный центрын, первую помощь оказать карыны, и солы каждый водитель удостоверение басьтэ, и каждый пожарный дышетскем бераз машинаын милям вань первичные средства, то есть медицинской помощи. Не аптечка милям, а вань первичные средства, кызьы переломлэсь, кызьы тани искусственное дыхание лэсьтыны. Сӥё-дано ужрадын Шарканысь пожарно-спасательной частьлы трос гинэ кузьмаськизы. Тужгес но кулэез та чемодан. Со туж кулэ экспертъёслы, криминалистъёслы, дознавательёслы тылпу потон мугез валан-тодон понна. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быръён нуналэ полиция кужмоятон амалэн ужалоз. Быръёнъёсъя участокъёсын 2400-лэсь уно, урамъёсын 1500 ӧнерчиос служба нуозы. Соослы юрттӥськозы на асьсэ мылкыдчиослэн калык дружинаоссылэн, охраная предприятиослэн ог 600 ёзчиоссы. Со сярысь ивортӥз Удмуртиысь полициослэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Сергей Козлов. Быръён нуналлы полицейскойёсты отпускъёсысь но поттӥзы. Угось куд-ог ёросъёсын быръёнъёсъя участокъёсы отысь полицейскойёслэсь тросгес лыдъясько. Соин ик сыӵе интыосы ватсаса катрадлыкез утисьёсты келяны кулэ. Собере быръён нунал азьын но ужъёс трос. Вань участокъёсты эскерыны, кышкыттэмлыкъя ужрадъёс ортчытыны кулэ. 18-тӥ куарусёнэ Россиын огъя куара сётон нунал. Та вакытэ депутатэ кандидатъёс калыкез ӧтён ӝуткан ужен выро. Нош быръён азьын кӧснуналэ чус улон нунал ялэмын луоз. Соку агитациез нуыны уз яра ни. Тодады вайтом: Россиысь Кун Думае сяна шаерамы депутатъёс быръемын луозы ёросъёслэн но гурт поселениослэн кенешъёсазы. Ёросъёсын 682 депутат быръемын луоз, нош поселениосын 2900. Со мандатъёс понна вожвылъяськонъёс трос. Ёрос кенеше списокъя 80 адями, одномандатный округъёсъя 43 кандидатъёсмы. Гурт поселениосы 198 кандидат. Отысь быръиськоз только 91-ез депутат луоз, ёросын луоз 30 депутат. 15-ез списочникъёс пушкысь, 15-ез луоз одномандатникъёс пушкысь. Быръёнъёс ортчем бере шаерысьтымы гурт поселениослэн депутатъёслэн выль кенешъёссы ужаны кутскозы. Соин валче воштӥськыны быгатозы муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы но. Соос пельпум вылазы уно уж узыскетъёсты ньыпъетэз басьтозы. Одӥгез соос пӧлысь — поселенилэн улосвылаз карантин но фитосанитарной эскерон-чакланэз радъян. Со кулэ шаерамы изъян вайись будосъёслэсь вуэмзэс алон понна. Мед учкозы закон о карантине растений, кудаз гожтэмын, что соос кулэ ортчытъяны карантинно-фитосанитарной обследованиос, чтобы карантинной объектъёс медаз луэ соослэн муниципальной образованиосазы. Удмуртиысь школаос лыдӟиськонниосты книгаосын узырмытыны но дышетон амалъёсты выльдыны 14 миллион манет басьтозы. Со сярысь пуктэтэз юнматӥз элькун кивалтэт. Висъям коньдон мыноз дышетӥсьёслэсь быгатонлыкъёссэс будэтыны, методикая бичетъёсты дасяны но поттыны, школаосысь лыдӟиськонниосы книгаос басьтыны но выль куронъёслы тупась ивортодэтъя центръёс кылдытыны. Со кабъёсъя лыдӟиськонниосын ужан интыос кылдытыны, нимысьтыз мебель но тӥрлыкъёс, озьы ик компьютер техника басьтыны чакламын. Ижкарын бигер кылбурчилы Габдулла Тукайлы синпелет усьтӥськиз. Памятник интыяськиз кылбурчилэсь нимзэ нуллӥсь 6 номеро гимназие. Синпелет Казаньын лэсьтэмын, со Санкт-Петербургын сылӥсь памятниклэн копиез луэ. Габдулла Тукай улонысь вазь кошкиз, но кылбуръёсыз калыкын уло. Соос Россиын улӥсь пӧртэм калыкъёслэн кылъёсазы берыктэмын. Анай-атай кылмы кыӵе уг тон чебер, узырет пыр вань дуннеез валаськомы, кӧкыез веттаса, анаймы кырӟаназ чеберлэ усьтылӥз, выжыкылзэ песянайлэсь тон луыса ик валаськиз. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.